PNTL prende motorizada rua iha selebrasaun misa Natál tanba uza kanu resin. Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Orlando Gomes hateten, polísia prende motorizada rua iha selebrasaun misa kalan Natál tinan ne'e tanba uza kanu resin. Aleinde ne'e, Orlando mós informa, iha selebrasaun misa kalan Natál tinan ne'e la iha asidente tráfegu iha kapitál Dili. Durante selebrasaun ne'e, ita-nia tránzitu sira identifika duni iha ita-nia motorizada sira ne'ebé balu viola regras, tanba ita haree motorizada sira balu uza kanu resin. Entaun ita tenke prende, ne'e mós halo parte perturbasaun ba orden públika ninian. Tanba ne'e mak ohin ita prende ona kanu resin kuaze motór rua ida mak ita prende ona ba iha ita-nia komandu. I ita sei kontinua nafatin monitorizasaun ba iha jerál iha igreja sira-ne'e, ne'e mós ba ita-nia sidadaun sira ne'ebé maka sempre viola regras tránzitu ninian. To'o oras ne'e daudaun, ita seidauk iha informasaun katak mosu asidente ruma, maibé ita nafatin antisipa para halo prevensaun para atu nune'e labele ita kontrola nafatin ita-nia tránzitu sira halo sweeping nafatin iha kapitál Dili, atu nune'e bele halo prevensaun ba asidente sira ne'ebé mak mosu. Espera katak ho oras ida-ne'e daudaun seidauk iha asidentes. Maibé ita nafatin kontinua halo monitorizasaun ba iha fatin hotu-hotu. Orlando hatutan, Komandu PNTL Munisípiu Dili kontinua koloka membru sira ba área branka, hodi asegura sidadaun sira ne'ebé selebra loron Natál ho família iha tasi. Tuir planu ne'ebé mak iha, ita hatene katak dia 24 iha selebrasaun misa, ita koloka membru sira. Maibé aban dia 25, ita hatene katak depois de misa, ita-nia sidadaun sira sei halo viajen, ba piknik. Maibé ita-nia Komandu Munisípiu Dili, ita nafatin koloka ita-nia ema sira iha tasi-ibun sira, liuliu iha Metiaut, ida-ne'e ita sempre koloka nafatin para atu nune'e bele asegura nafatin movimentu ita-nia sidadaun sira wainhira sira hala'o sira-nia atividades piknik bá mai para atu nune'e labele iha akontesimentu ruma ba sira. Iha selebrasaun misa Natál tinan ne'e, Polísia Tránzitu, Batallaun Orden Públiku no Task Force no sira seluk halo patrullamentu hodi asegura movimentu transporte no sidadaun sira ne'ebé partisipa misa iha igreja no kapela sira iha kapitál Dili. João Carlos Marito da Costa, GMN.